Parlamentu Nasionál adia nomeasaun reprezentante Parlamentu Nasionál ba Konsellu Imprensa. Parlamentu Nasionál adia nomeasaun membru na'in-rua atu reprezenta Parlamentu Nasionál iha Konsellu Imprensa, tanba kandidatu na'in-rua ne'ebé antes ne'e bankada governu aprezenta ba meza Parlamentu Nasionál la disponivel. Nune'e bankada governu sei fihir fali figura seluk atu propoin ba meza Parlamentu nian hodi nomeia ba Konsellu Imprensa. Ha'u hetan informasaun liuhusi média sosiál, mas ha'u seidauk kontaktu ho Faluchai. Ne'ebé espera tempu barak nia laran, ne'e ruma ha'u bele fó informasaun ne'ebé ke ita bele dehan, ita bele uza ba ema hotu akompaña. Tanba momentu ne'ebá paradu tiha uitoan, tanba tuir lei sira tenke iha hetan rekomendasaun mós la'ós hanoin mós husi Parlamentu, husi komisaun. Momentu ne'ebá iha hanoin komisaun A maibé ikus fali desizaun ne'e ba komisaun G. Ne'ebé dada tiha uitoan, maka momentu ne'ebá seidauk iha rezolusaun husi Parlamentu para atu nomeia membru konsellu na'in-rua ne'e. Ne'ebé ha'u espera ke tempu barak ha'u komunika ho sira. Depois mak ita haree took, ida dezigna ne'e tetap ka, nafatin ka, ba oin ka, ita buka ema barak, ita bele uza. Mas se nia, tanba situasaun ne'ebé ke mosu ne'ebá halo para nia tenke rezigna an tiha para depois nia bele deklara katak nia prontu atu ba kompete ba ne'ebá. Entaun, ita bele hanoin took, situasaun ne'e bele muda. Ita bele ko'alia took para nia retira fali nia deklarasaun, nia deklara atu bele nafatin. Maibé, ha'u tenke ko'alia ona. Iha loron 27 fulan Fevereiru, Komisaun G ne'ebé trata asuntu edukasaun, juventude, kultura no sidadania, hala'o audiénsia ho membru na'in-rua ne'ebé propoin husi bankada CNRT no PD atu ba Konsellu Imprensa, hanesan Miguel Faluchai no Benevides Correia Barros. Maibé membru na'in-rua ne'e ida deside rezigna an no ida seluk auzénsia. Agostinho da Costa, Romualdo Neves, GMN.